Ты его мне много. Почитаю тебе на коллектане. Покому. Кад смо се попишали по людьми, кои се нас подожали. Я се нисам попишал ни по чему. Ти си сам попишал по самой себе. А рекао сам от сада неће да ти говорим шта треба да радиш и како треба се понашаш. Очигледно, ти ми же то površно размишљање моје. Шо? Ja ne znam kako ti osjećaš, ne mogu dođu u tvoju glavu, tvoje srce. Ne, kako ti osjećaš. Ne želim. Boli ih kurac, oni priđu, piće slavno, šta popiće. Bolnice, ja imam žurku, ono, brate. Boli me kurac, da ću popiti jedno pivo, neću, brate, da što sam slušao muziku, se zjebam.